Iha viajen moris nian iha mundu ne'e, ema hotu hakarak moris ho kondisaun saudavel, nune'e bele hala'o atividade sira ho di'ak iha sosiedade no família. Maibé iha ema balun mak labele atu hala'o sira-nia knaar ho di'ak tanba sofre moras. Hanesan Afonso da Piedade ho tinan 70 resin, ne'ebé daudaun ne'e sofre moras asma durante tinan 10 resin ona, labele atu halo nia knaar hanesan xefe família. Afonso ho nia família hela iha aldeia Tasimea, suku Aidabalete, Atabae, munisípiu Bobonaro, hanesan família ne'ebé moris ho kondisaun vulneravel. Família ne'e hela iha uma simples ida, didin ho piku, taka ho tali tahan. Kondisaun uma ne'e mós ladún di'ak ona, tanba bainhira udan tun, udan-been sempre tama. Afonso da Piedade ho nia kaben Celestina Rabau iha oan na'in-rua, no daudaun ne'e tuur iha banku eskola ensinu báziku. Situasaun ne'ebé família ne'e hasoru susar tebes. Loron-loron Celestina Rabau mak tenke haka'as an hodi servisu, halo to'os, no dala ruma mós bá servisu ho ema. Nune'e bele hetan netik osan ruma, hodi sustenta nesesidade família no oan sira-nia eskola. Oras ne'e mak me'ar ne'e. Kleur ona, ai, mais ou menus tinan 10 resin ona. Bá konsulta la di'ak maka ha'u fadadu la, lakohi bá ona. Doutór sira la ko'alia buat ida. Bá fó de'it maka ai-moruk. Loroloron bá fó, loron bá fó. La bá, mai ita mean ne'e, mean hotu ne'e, maka ha'u lakohi bá ona. Fó ai-moruk ida be mean. Dala ruma Afonso ho nia kaben hetan tulun husi família sira bainhira hahán la iha. Karik hahán la iha, obrigadu loron-loron han akar de'it. Ne'e ita la hatene, osan ne'e ita servisu mak foin hetan. Se kala ita la, ita moras hanesan ne'e ita servisu ba buka osan husi ne'ebé? Ema ida la fó, ha'u-nia oan balu mak fó, mas oan mane sira mós iha keluarga hotu ne'e. Ha'u-nia feto nia oan. Tulun ne'e, netik foos, osan. Ema sira mak fó ajuda de'it. Tuur de'it ona. Pasiénsia tenke bá tama sai maluk sira bá husu hahán ne'e. Akar mak ne'e hela. Ami-nia fahi akar, fahi akar de'it sei ki'ik hanesan ne'e, ha'u-nia xefe aldeia mak ne'e. Ami-nia xefe aldeia ne'e mak sei ki'ik mós fahi akar. Agora foin eskola, foin matenek, maka sai xefe aldeia. Han de'it, foos la iha, han de'it akar. Batar la iha, han de'it akar. Ne'e sei di'ak ne'e agora la fahi ona, sé mak atu fahi fali? Amá mak fahi, pasiénsia tenke fahi. To'o tinan, kala to'o batar la iha, foos la iha, buat hotu la iha. Akar ne'e ó tenke fahi terus. Ó tenke fahi, fahi para ita han. Ó la obriga an para fahi, ó atu han saida? Ó atu han rai ka? Celestina Rabau sente triste haree nia kaben ne'ebé sofre asmátiku durante tinan barak ona. Maske durante ne'e sempre lori ona ba konsulta iha sentru saúde besik ho sira-nia hela fatin, maibé kondisaun ne'e la iha mudansa, no loron ba loron kondisaun hetok aat liután. To'o ikus ne'e ha'u-nia katuas-oan tuur. Ha'u mak halo lutu ne'e. Hamoos laran ne'e. Depois ha'u kura tiha. Karau sobu lutu aat ha'u mak kalan boot ne'e ha'u mak hari'a. Ne'e maka katuas mós servisu labele. Nia kaer lutu ida mós iis la iha. Ha'u mak kaer. Ha'u halo netik modo, paan netik lori hola kafé ho masin-midar. Oh, ha'u dehan triste, dehan triste. Triste. La halo modo ne'e, osan la iha ne'e. Bá eskola husu osan, ha'u dehan be, ita husu osan ne'e, ita-nia apá sei be ne'e bele forsa bele husu osan. Ita-nia apá ne'e tuur de'it. Labele husu osan. Sosa hahán, mãe han de'it. Pai Akar bele, mas katuas ne'e, nia labele ona. Husi istória moris Afonso da Piedade no nia família, hanorin ita kona-ba oinsá fó valór ba moris iha família ida nia laran. Tanba, maske iha situasaun difisil, nu'udar família sempre suporta malu liuhusi asaun ne'ebé ita halo. Dala ruma susar, maibé hirak ne'e bele ultrapasa, bainhira hatene hadomi no agradese ba moris ne'e.